Khatkhati Police Station angkang Khatkhati aban petrol pump along aron re pen broiler avo kepon agari atum along Police, Veterinary lapen Taxation Department atum aron alo kakhurukdun asai kedengpon abirta ripdunlong. Birta kelongdun atengke Assam ahavar prekjam adim pen Jorhat Golaghat highway adim pen Dimapur an keponbom ajok kedamtang penang ajir kiding pen thang aron alo avepin pensi broiler avo kepon atum along kemesenji aphan kiri kakhurukdun asai denglo. Alanglitum keklempon lake Karbi Anglong Autonomous Council pen aron mate hukum alo do pame lapen Nagaland MLA atum pen chingki chingvai pame. Lapen Khatkhati Police, Veterinary Department lapen Taxation Department atum sitame chelangpet pensi labangso asai kedeng pusi pachini. Athe ahok ta ahok, non malom ason ason akeso kedo pen ajok penang ason lang-ok, longhong lapen broiler avo haihui anke kekhang dolo. Lapen laso abiha klemji pulotangte aron alo mate veterinary doctor atum pen satlang ke-entang atum ansi ponlongji lapen jorlongji pusi Taxation Department pen Nixon Terang pen kedamtang Jakhong po niphai 24 arni pen sai dengponlo pusi pachini. Lapen la kadokave agari anta pachirui thuthailo pusi pachiniponthu. Gari ke hai, anke non pon ira Khatkhati la thana adung tu. Anke la department la abostu netum veterinary department ke mane kagos thangta avedet ke. Vaccine pima pipe ma bemar ma bemar me puta pipe lasi netum khang check lo. Pu bang pon un-elo. Mane pu ponlo puta ko pu mane Nagaland supply tam thuji ta hai. Athe pun pan adung iklo mati. Lasi bi ke bi ilo hai, pachirui ikthak ko. Golaghat কোনটো জেগা? গোলাঘাটৰ চিনাতলি। ক'ত ল'ব? ক'ত লৈ যাব? এতিয়া ক'ত লৈ যাব? মালটো আপোনাৰ থানা পিছতে মাল ফাৰ্মাচী ষ্টক হ'ব তাতে। মালিক নাম কি আছে তাত ষ্টক কৰাটো? দীপক কুমাৰ। হা? দীপক কুমাৰ। দীপক কুমাৰ। কাগজ কি কি আনিছে লগতে? কাগজ মানে এই যে কোম্পানী ফালৰ যে চালানটো আছে ন অনলাইন, তাই মালিক পাৰাই আছে, হোৱাটছএপ দি পঠাইছে। ভেটেৰিনেৰী হস্পিটেলৰ পৰা কাগজ লৈছে নাই? ভেটেৰিনেৰীৰ পৰাতো না লৈছে। কেইটা আনি আছে এইটো মুৰ্গীটো? পিচটো? কিমান কুইণ্টেল হ'ব? 1000 পিচ। 1000 পিচ থোড়া জ্যাদা হোগা। Pen itum na itum Karbi Anglong Autonomous Council pen itum isi aron do. Pen ke order do, laso order pen itum si follow lo. Lasi itum lang chari dunlo. Lapen ke latum abangke la koson appointment along ke la veterinary pen certified nai bola hai. Labang department atum chelanglo. Itum abangke dak kona pensi kevan ba. Mane konatsi latum kebi damji ma. Non latum kebi thana ateng kebi damji ke latum ke la Khatkhati alongsi stockist do pu alam le. Lasi latum along laso stockist license ta ave, thangta ave. Trading license ta ave, supply aphan trading license nangji, lapen stockist aphan license nangji. Lasi isi aron do, under section 3, regulation 1953, trading by non-tribal. Halaso council hadi 1953 ahut kepakhi aron do. Lasi komat majok tame la business pen chengche aphrang isi hadi laso license abang obtain nangji. Lasi along ke latum thangta ave, lasi lapu abangke, nungke lapu abangke patoi longle. Aphi pachiruiji, sitame dak bi bele to, ha. Aphi pachiru tame aphi kedam longle. Non ketheklong abangke haladak la taxation department atum tame alo langlo, lapen hala veterinary atum ta alo langlo, okay pusi dak aphan pathailo, seta dak komat komat atum tong kachijok ne, seta gari non la boiler mokha abang pasunung det laso aputhak koson koson ne nangli thanai tha. Oh, ladak he. Alangtum ase chipulo. Ansi la Hornbill TV along dak he. Ladak ta theklonglo mane, Kayum pu inut amonit. Lapen Arif lahai atum he. Latum mane 10-12 jon ni do latum he. Lason latum mane kedamtang mane 15 pen 20 years an latum dak mane vo business kori. Netum keduk thektik pu. Rat angno chipu ke netum ke jon jon ni avo si vanpo chuthap pu. La anchot. Netum hanghe lasi, netum keduk amonit netum hanghe, netum kam choklem long nangji lapuson si latum pu. Sitame ani bang ta latum mane atrak atrak si vo po. Anke non netum la Ronjit Teron pen neli ke jirpo. Netum si mane license kacho-en. Council along. Council along netum tax pibom. Vo la ne, la vo kepon amen pen he. La ne, netum mane NOC do. Netum along veterinary laso certificate do. Netum along, netum ne, Karbi Anglong Autonomous Council aphan netum tax pibom. Sitame ladak lahai atum he amo pen amen pu atum he. Latum mane adhek atum la aning amatha kahingno amonit atum he. Pini 20 years latum ladak business klemdet, la-an kethe business klemdet, Karbi Anglong Autonomous Council aphan kai sita latum revenue pipe. Pini anta pipe latum. Sitame komatsi lahai tovar kasolamlo? Karbi Anglong Autonomous Council si solam mati. Masi lahai light komatsi pilo? Karbi Anglong Autonomous Council si light kipi mati atum. Police lahai ladak police atum aphan masi dormaha pilo? Karbi Anglong Autonomous Council si dormaha pi mati. Dei. Ante lahai kejun alang masi pilo? Karbi Anglong Autonomous Council si pibom mati. Jongsi Karbi Anglong Autonomous Council pen alangtum okol emni hubidha abang si endun chot, sitame kerapdunji aphan ke tax abang ke piselet hui. Kachonghu pen lok pulote lake, kosonlo lake. Council, emni, laso council ke okol Karbi a-council kali mati. Laso council ke kadokave Karbi Anglong kedo kadokave akhei atum a-council mati. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.